Cek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa natubu ilaihi wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudhillalah wa man yudlilhu fala hadiyalah. Nashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, alimul ghaibi wasyahadah, wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya wa la rasula ba'dah. Wa nusalli wa nusallim ala rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa mawala wa man tabi'al huda wa sunnatahu ila yaumil qiyamah. Faya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah, faqad fazal muttaqun. Moga tataslumin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Kullu wasudhiyin. Subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Apa mboten semanten Ibu? Kula nggih momo. Ya, subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Lajeng kula waslin. Walaqad ra'ahu nazlatan ukhra 'inda sidratil muntaha 'indaha jannatul ma'wa. Walaqad ra'ahu nazlatan ukhra 'inda sidratil
ala fitratil Islam wa ala kamal kalimatil ikhlas wa ala dini nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala millati abina Ibrahim hanifan musliman wa ma ana minal musyrikin. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a. Monggo. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan thayyiba wa amalan mutaqabbala. Allahumma thayyiban nafi'a. Amin. Pimpinan ranting Muhammadiyah Logandeng, sedaya pengurus urtum ingkang kita dongaaken mugi sabar istiqomah anggenipun nirakaken lampahipun pengajian Sabtu pagi Logandeng mengaji. Amin. Bapak-bapak takmir masjid mushola se-PR Logandeng, khususipun takmirul masjid Al Hikmah Siono Kidul, mudah-mudahan kerja bakti dados amal jariah. Bapak Lurah Kalurahan Logandeng, sedaya pamong kalurahan, wabil khusus Bapak Duko Siono Kidul wonten pundi? Wonten Jawi. Makasih Pak Duko telah menggerakkan warganya sehingga pengajian terselenggara dengan baik. Khusus saya menyapa warga Muhammadiyah Logandeng, bagaimana kabarnya hari ini? Ingat motonya teng Siono kula napa rene kok? Iya, ora kelingan tur ora apal. Unggul berkemajuan. PRM Logandeng. Iya, adem ya adem nih kalau angkat tangan nggih. Ayo. PRM Logandeng. Unggul berkemajuan. Ya nek sing angkat telat iki. Ora telat lagi. PRM Logandeng. Unggul berkemajuan. Teman-teman, anak-anakku, mahasiswa Universitas Ahmad Dahlan Yogyakarta yang sedang KKN, yang seragamnya berbeda, mudah-mudahan besok dapat A. Amin. Kok kan ngaji rampung tuh melu beresi tembok untuk A. Nenek ora. Ya wis. Bapak Ibu, 621 tadi malam Haji Kliwon wonten pondok kula cek genjang wonten alimah pripun kabaripun, sampun siap 5 tenda dipasang. Jangan khawatir sebab musimnya hujan. Kira-kira bisi-bisi Pak Haji Yulianto kira-kira sesuk ki rawuh akeh apa ora sethithik? Jawabane ora sethithik alias sempat khawatir. Alhamdulillah niku kula lungguh teng mriki krasa le horeg. Jenengan krasa mboten Bu? Horeg ora entuk krasa. Sing kono kok buyu-buyu, sing kono buyu-buyu. Pak Haji ki sik anu e. Sik Haji Widodo sik mantu iki kok nek ngasih jamaah sing brudak goleke silian kursi, Pak. Jadi barokah nggih. Saya berharap PSP Logandeng udan ora udan, ayo istiqomah ngaji. Siap? Udan ora udan, istiqomah ngaji. Siap udanan? Siap Pak. Iki kok pokoke jam 7 nek eneng udan ora entuk bolos. Oke? Jadi niki kesepakatan mengko nek sadurunge jam 7 kok udan kula izinke do golek papan sakarepe, sing penting ora entuk kondur. Nek kepepet ngoten nggih? Baik, sakniki le ngaji kula respon dulu Pak Yuli mau ngendika PRM Logandeng berkemajuan. Eneng masjid neng kandang sapi mungkin. Jadi punya amal usaha peternakan kerjasama dengan PDM, dan di situ akan ada sarana masjidnya. Kemarin PDM dari akan pimpinan wilayah Muhammadiyah meresmikan Masjid Ummul Mukminin. Masjid apa? Ummul Mukminin di Jambu, Kaluran Hargosari, Kapanewon, Tanjung Sari, diresmikan oleh Bapak Haji Gita Danu Pranata SMMM.
Aja kleru, Dr. Soli. Nek iki ora kin hin. Jan kleru. Wis ora apa-apa kang ngapura. Jadi beliau Dr. Soli hadir ke Jambu, betul nanti langsung, dan kami sudah bincang-bincang mungkin lain ya, tapi nanti insya Allah dengan Mbak Sanghati kita sepakat besok kalau sudah jadi ben dirawuhi didongake warga Muhammadiyah Lo Bandeng le ngresmake Sabtu pagi. Yo menang bae piye to? Eras betul lawan ini. Setuju ya? Jadi kami PDN nanti connect dengan Pak PRM. Asal sudah jadi, sudah orang kudu nunggu sempurna, mungkin suatu pagi diwarak teng masjid jenenge nunggu. Jenenge nunggu nih mungkin. Gek dongake barokah. Satu, yang kedua kita doa hari ini. Besok pagi musyawarah wilayah, pimpinan wilayah DIY sedang muswil di Unisa. Mudah-mudahan muswilnya lancar, laporannya terus dievaluasi meningkat, menghasilkan pimpinan wilayah yang unggul berkemajuan. Dilanjut nanti Gunung Kidul 20 sampai 21 Mei pasca Lebaran kita akan mengadakan musda ke-10 yang menyelenggarakan tadinya PCM Patok tapi kemudian mengembalikan ke PDM melalui musyawarah pimpinan Rikolo Montenegro Mujahidin. Insya Allah akan kita selenggarakan di Taman Budaya Gunung Kidul. Menang-menang. Low respon Pak Ketua. Nah kemudian Bapak Ibu, insya Allah kita juga mendesain nanti ada ta'aruf lah dan juga ada pelepasan jamaah calon haji yang insya Allah kita bersyukur tahun ini mudah-mudahan lancar dan sudah ada keputusan insya Allah biayanya tidak tinggi gitu. Sampun besok dihimpun sudah diketok. Nah, insya Allah kita doakan yang masuk daftar tunggu insya Allah lancar pelunasannya dan dijadikan Allah haji yang mabrur. Pun saat ini ngaji ini pas panitia request itu apa? Permintaan niki pas 27 Rojab 1444 Hijriah 18 Februari 2023 warna tanggalane abang. Napa Bu? Nek abang niku pripun, Pak? Lah wong takon prai kok karo guyu. Nah, mari kita fokus, kita akan membahas tentang Isra Mi'raj Nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pengantar. Isra Mi'raj niku mboten kok ujug-ujug diberikan kepada Nabi, tapi ada latar belakangnya. Satu, beliau sedang mengalami kesedihan yang mendalam karena ditinggal mati oleh istri tercinta sinten? Sayyidah Khadijah. Ayo. Sayyidah Khadijah. Siti kita tekan gini. Sayyidah Khadijah. Ayo. Sayyidah Khadijah. Khadijah ba Khadijah. Dalam kotak. Dal tak kira ya siono tengah kuwi. Siti. Aku tak tonggo jenengan Khadijah. Yuk, Sayyidah. Ini ora bener bae tak aku iki. Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha. Iki wis rampung lho ya, sesuk ada nyebut Sayyidah Khadijah. Engko nek Khadijah tonggo kula playen mriku anding pasar almarhumah. Ya, beliau
seorang istri yang setia. Mudah-mudahan ibu-ibu yang hadir ini dari istri solihah semua. Setia semua. Seperti setianya Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau korbankan harta beliau. Beliau seorang hartawan konglomerat luar biasa, tetapi hartanya dijihadkan untuk mendukung dakwah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi ibu-ibu yang teng mriki niki ya ngiklaske bandane dienggo dakwah fisabilillah. Ini sedikit sing amin. Minimal kotake niku mau cemplang karo cempung, jegar karo jegur. Kotake tesih kosong mboten niku? Kira-kira nek dijeguri sik sedeng ora? Insya Allah ya Pak ya. Jadi begitu. Beliau seorang bangsawan dari keturunan yang terhormat, tetapi beliau gunakan kebangsawanannya untuk li'ilai kalimatillah. Pada saatnya dipanggil oleh Allah, siapa suami yang tidak sedih hati? Bapak-bapak, halo. Kira-kira nek ditinggal garwane sedo sedih mboten? Jadi ya tinggal diplake sedih kok. Ini Pak Warno le jawab sedih. Kita nganyang Pak ya. Contohnya Pak Ketua PRN itu sedih pokoknya tetap oke ya. Nah Bapak Ibu, beliau adalah penguat internal dakwah Rasulullah, penguat internal. Hartanya, kemudian cantik ceritanya luar biasa, kebangsawannya untuk dakwah internal kuat. Dipanggil oleh Allah, hati beliau bersedih. Yang kedua, pendukung dakwah eksternal. Jikalau beliau dalam dakwah itu diganggu oleh orang Quraisy, maka paman beliau Abu Thalib pasang badan. Pasang badan itu apa? Siap, pokoknya yang ganggu Muhammad ngadepi aku. Saatnya juga dipanggil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tahun itu beliau sedih. Maka tahun itu oleh para sejarawan itu disebut dengan Amul Huzni, tahun kesedihan. Lanjut, belum selesai sedih, beliau melihat orang Quraisy itu menyakiti, kemudian mengintimidasi. Itu luar biasa, makin menjadi-jadi. Oh, ada secercah harapan di Taif. Ibu-ibu besok Taif. Dereng. Bapak-bapak, mudah-mudahan pada saatnya bisa ke sana. Di Taif mudah-mudahan ada harapan, ada dukungan beliau ke Taif. Ternyata Bapak Ibu, di Taif beliau tidak disambut, malah disambit. Dilempar dengan apa? Ada yang melempar batu, ada yang melempar dengan tulang unta, sampai berdarah kaki beliau. Betapa susahnya melihat umat seperti, tapi beliau tetap tidak putus asa. Kulo yakin selama kulo PSP wonten mriki dereng wonten sing balang kulo. Alhamdulillah, umpama aku dibalang endo. Tapi begitulah kemudian sampai begitu berperasanya malaikat Jibril, hai malaikat penunggu gunung Taif, minta izin Muhammad, kalau memang diizinkan kon milih gunung ngendi sing paling disenengi tak angkate tak brone karo Taif. Tapi jangan mereka hanya tidak tahu. Saya doakan saja mudah-mudahan mereka diberikan ilmu oleh Allah dan anak turunnya mengikuti risalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Kira-kira Bu, nek jenengan dibarang wong kene malaikat nawari, jawabannya ampun apa ya ngono? Ora sah engko.
Tapi beliau beda dengan kita, luar biasa. Beliau betul-betul akhlaknya mulia. Betul, tidak mendapatkan murka tapi keberkahan dan kemaslahatan. Sekarang terbukti Taif itu banyak orang yang beriman dan menjadi pusat penghasil sayuran untuk Jazirah Arabia. Nasional Tengah ini pusat napa niki? Apa-apa ono nggih? Sayur ono, bakpia, apa nih? Soto, tiwul, ono. Nah, lanjut. Setelah akhirnya kemudian beliau duka, Allah menghibur beliau dengan Isra. Masuklah dalam surah Al-Isra. Begitu pentingnya peristiwa ini, Allah berikan ayat pertama di surah Al-Isra atau surah Bani Israel. Surah keberapa? Ayo. 17. Sip. Yang kita baca tadi ya Subhana. Maha suci Allah. Alladzi yang telah asra memperjalankan bi'abdihi atas hambanya laila pada malam hari minal masjidil haram dari masjidil haram ilal masjidil aqsa ke masjidil aqsa alladzi barokna yang kami berkahi haulahu sekelilingnya linuriyahu agar dia memperlihatkan min ayatina dari sebagian tanda-tanda kebesaran kami innahu sesungguhnya dia huwa dia itu as-sami' maha mendengar al-basir lagi maha melihat. Surah napa? Napa artinya Isra? Perjalanan awan pembengi. Awan. Ikut anggota seru ora. Malam karena malam ya malam hari. Baik, yuk sekarang kita akan menyampaikan ini dalil Isra. Surah napa? Al-Isra. Ayat berapa? 1. Surah keberapa? 17. Niki Isra. Mi'rajipun tidak di surah Al-Isra tapi di surah An-Najm. Napa? An-Najm. Tahan sih An-Najm. Kasih tenan iki akad pagi. Tak sengaja. Ibu pek mu ya kleru. Sabtu pagi ibu An-Najm yuk. An-Najm. Bapak-bapak. An-Najm. Sian ya kalah karo ibu. Ayo Pak sing bandel Pak. An-Najm kok Pak. Wah, pengungkapan kan. Ibu-ibu. Sampai kabeh. Surah keberapa? 17 meneh. Iki ganti bab ya, Lur. 53. Ya kudu sabar kok Khin. Surah keberapa, Bu? 53. Halo, saya jawab surah keberapa? 53. Oleh-oleh surah apa? An-Najm. Nomornya piro? 53. Bapak-bapak surah apa? An-Najm. Surah keberapa? 53. Ayat berapa? Ya urut lah bener kok sing kleru ki gurune kok ngono diulang-ulangi terus takok iki. Ayat 13, 14, 15. Yuk dibuka Qur'ane, guys. Yuk, walaqad
diperlihatkannya nazlatan ukhra pada waktu yang lain inda sidratil muntaha pada waktu di sidratul muntaha indaha jannatul ma'wa di sisi sidratul muntaha itu ada al-ma'wa. Jur awake dhewe belajar ana surga swarga sing jenenge Jannatul Ma'wa. Kali suru ana masjid jenenge Al-Ma'wa. Cetha nggih? Dalile Isra Al-Isra ayat 1 surah 17. Dalile Mi'raj surah napa? An-Najm ayat pinten? 13. Bener iki surah keberapa? 53. Kita kemudian membuka tafsir Ibnu Katsir, membuka tafsir Al-Azhar, kemudian juga tafsir-tafsir yang lain fi Quran dan juga hadis-hadis. Ada 20 riwayat tentang Isra dan Mi'raj. Para rawi yang sangat-sangat masyhur, Imam Bukhari, Imam Muslim, Imam Tabrani, Nasai dan seterusnya. Mila yang badhe kula aturaken hasil penelaahan kula dari tafsir dan hadis-hadis itu. Yuk kita mulai yang pertama. Dimulai dari Isra. Ayat tadi Allah mulai dengan lafal subhana apa? Subhana. Maha suci Dia. Maha suci Dia. Lalu Bapak Ibu, Isra ini harus kita imani. Apa? Harus kita imani. Kita beriman, kita yakin bahwa Isra itu benar, bahwa Isra itu betul-betul terjadi dan kita yakin itu, kita percaya itu. Jangan sampai seperti Abu Jahal. Abu Jahal asline jenenge iku ora Abu Jahal, ning Abu Hakam. Nah iki Ahkam. Iki Muhammad Ahkam. Amin. Nek ora kok Abu. Jadi pemimpin terkenal saat itu. Lah, rumangsa tersaingi dengan kenabian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kira-kira nek dibandingke sebanding mboten? Mula aja dibanding. Apa lagune? Aja dibanding-banding, ora banding. Ya, ora sebanding. Laguane ora percaya karo Isra Mi'raj. Jur saat itu Nabi itu aja tok sebut Abu Hakam, saiki sebutan Abu Jahal. Jahlun kuwi goblok. Basa halus apa? Bodoh. Ning ora kok ora ngerti, mboten ngerti, ngerti ning ora dok. Niku jenenge jahil. Kita? Ning ngerti, itu ngerti Abu Jahal ngerti, tapi tidak mau beriman. Nglumpuke wong Arab sak eneng-enenge di Jabal Ubais. Nglumpuke Bapak waktu itu dari wonten WA, dari WA grup. Ning leng nglumpuke niku ora kok kon iman karo Nabi Muhammad, gur ben saya do sengit karo Kanjeng Nabi. Nglumpuke ben diceritani Muhammad. Ning yo malah do maido, mula jenenge Abu Jahal. Gur kari siji sing durung mireng critane Muhammad, yaitu Abu Bakar As-Siddiq. Nek siono yo ana masjid jenenge Abu Bakar. As apa sik? Isik neng kebun kurma, nek Solo siono ning Waras.
Abu Bakar kaget, lho iki kok Abu Jahal kok nggawa wong sakmene kae, manane wong Islam barang iki eneng ngopo? Ibu umpama ujug-ujug jenengan akeh ngerepari, kok Pak Yuri rawuh ora ta ya. Ki didereke PRM, ra yo mikir iki arek eneng opo. Weh iki do crita karo kowe, karo kowe iki. Kowe kurung-kurung ayo ono. Wong-wong ngono kuwi muga-muga yo ora percaya tekan kono ngecek. Nek seneng Masjidil Haram iki mu aneng kafilah gagal saka Yaman. Kuwi ken nyeritake iso tiring-tiring. Tiring-tiring ku pripun? Dare iki sing kafilahe pira? Ngarep dhewe ontane endi? Kuwi ku tepane ngendi? Ku tiring-tiring ngasih sesuk-sesuk tonton iki saiki iki ku bakal tekan kene nek matahari wis terbit. Tiring-tiring. Wah, iki bener iki. Terus coba ceritane meneng Masjidil Aqsa iki, Masjidil Aqsa kaya ngopo? Kuwi itu oleh Allah diperlihatkan Masjidil Aqsa le nyeritake yo tiring-tiring. Abu Bakar membenarkan itu liyane ora percaya Abu Bakar membenarkan, maka Abu Bakar diberi julukan Nabi As-Siddiq. Lah saiki awake dhewe iki dorek melu Abu Bakar apa Abu Jahal? Ayo ngacu mo. Sapa sing melu Abu Bakar? Nggih, malah ora ngacu iki. Abu Bakar, aku melu. Wes, sing tidak tak sebut. Bapak, maka hari ini kita tidak umat Nabi Muhammad tidak mungkin melaksanakan Isra Mi'raj, betul? Tapi kita bersyukur bisa membaca Al-Quran tentang Isra dan Mi'raj. Maka kita iman itu dan kita ambil pelajaran. Waudalu pimpinan pusat Muhammadiyah ngawontenaken pengawasan reaktualisasi nilai-nilai Isra Mi'raj jenengan derek mboten? Lah teng pundi? Oh sare pengajian reaktualisasi. Iki kepiye? Nilai Isra Mi'raj bisa menggugah Muhammadiyah membangun peradaban yang maju. Mudah-mudahan hari ini Allah berikan barokah, masjid-masjid sak gandeng musala juga tambah maju. Amin. Jadi atas kuasa Allah Isra Mi'raj itu terjadi. Sebelum itu banyak peristiwa yang tidak masuk akal, di luar akal, di luar kejadian hukum alam yang biasa, tetapi terjadi dan itu luar biasa. Contoh, Nabi Musa alaihissalam dan Bani Israel dikejar Fir'aun dan tentaranya. Beliau ketemu lautan, kemudian Allah perintahkan agar Nabi Musa memukulkan tokanya di laut. Seketika itu laut terbelah menjadi biasa atau luar biasa? Luar biasa terjadi. Ayo, Nabi Yunus alaihissalam ditelan oleh ikan yang besar sekali, ditelan tetapi tidak dikunyah. Yun saya ubud jenengan nelan gereh badetan dikapake. Gitu Pak. Itu Nabi Yunus ditelan oleh ikan tapi tidak dikunyah. Biasa atau luar biasa? Ya. 2, 3. Ketiga ngerak itu apa? Ini sing kakaknya ora pirsa ketiga ngerak. Kemarau ora neng udan blas lah kok Nabi Nuh gawe kapal yang sangat besar peneng gunung coba ya ora masuk akal. Nek kudune gawe kapal kira oduan terus kowe gawe iki neng misal lah wong awake dhewe iku dandres ora gawe kapal to iki. Biasa atau luar biasa? Oke. Nah, yang ketiga, yang keempat. Nabi Musa memasukkan telapak tangan ke ketiak. Cabut set baidul ulin nazirin,
kemudian bersinar putih menyilaukan pandangan mata. Biasa atau luar biasa? Luar biasa. Yuk dicoba, jenengan lebokke ning ketiak jenengan. Engko nek eneng sing metu eneng sinar berarti luar biasa. Ning nek dilebokke ceplek tokke jebet kok ya tetep pada. Pada iki cara dhewe padha. Biasa atau luar biasa? Luar biasa. Nah, dia biasa apa? Biasa. Malah sok orang luar biasa nek sing urung siram barang kuwi. Niki mau sami siram nggih? Oh, sing urung aja ngaku. Nabi Isa alaihissalam masih kecil bisa bicara. Ayo, nyun sewu, eneng bayi siono sing akeh lahir langsung iso ngomong. Nek iso ngomong luar biasa. Iso dukun bayi malah kabur. Nabi Isa itu bisa menghidupkan orang mati atas izin Allah. Biasa atau luar biasa? Luar biasa. Nabi Isa bisa menyembuhkan penyakit sopa, lepra. Biasa atau luar biasa? Bahkan Nabi Isa bisa menjelaskan kowe mau mangan opo ki iso ngendikane. Mimma takul kowe mau mangan opo iso. Kulo ora iso. Ora iso. Paling gur kira-kira Pak Yuli ki murung sarapan. Betul, saksinya ada. Ning aku ora iso matur bariki darah iki ora. Ning biasane nek siono kuwi bocor iki menune. Bocor. Oh, biasane ning kira-kira iki engko biasa apa luar biasa? Oh, luar biasa Bapak Widodo. Iki mung guyon. Ya Bapak, bahkan Nabi Musa itu mimma tajiru nafi itu iso ngendikani kowe iki nang omah nyimpen apa? Yo, Nabi Isa iki iso ngendika nggonamu ki ning kono kae eneng kene-kene iki iso. Itu luar biasa. Nggih mboten, Pak? Ibu-ibu lemari jenengan enten apane? Kula iso jawab eneng rukuwe ya. Nek ora mesti sing ndi. Nah, artinya apa? Iki lho, ojo do maido. Allah itu sangat kuasa menjadikan yang biasa menjadi luar biasa atas kehendak Allah gitu loh. Ayo, ini masih Nabi Ibrahim alaihissalam dibakar dengan api yang membara. Nek biasa terbakar beliau, tapi luar biasa tidak terbakar. Nah, kesimpulannya, ayo kita jadikan yang biasa menjadi luar biasa. Ayo kita mendekat kepada Allah menjadi Abdullah, kawulane Gusti Allah. PSP akan luar biasa kalau tetap on the track, tetap pada jalan tolabul ilmi. Sepakat? Syiar Islam berkemajuan. Ini merajut ukhuwah, mencerahkan umat. Ben siono kidul nengwa, siono tengah. Itu tergantung mapane ngendi. Nek mapane nang siono kidul, sing siono kulon kidul, siono kidul. Oh, sing lembon. Betul lho. Niki kita merajut ukhuwah. Nek ora neng PSP ora mungkin ana barokah per masjid Suragaman. Boleh iki Al Hikmah Suragame teng plenor. Alhamdulillah. Ini barokah, bukan tujuan tapi barokah. Yang saya garis bawahi. Ketika PSP bisa menggerakkan seragam pengajian, gunakan seragam pengajian untuk seragam sholat fardu 5 waktu. Oke? Kita nang lagi. Ora nek ngaji seragaman sholat ora kudu. Ora kudune ya kira gila-gila di. Sepakat ya, Pak? PLM seragamnya dan menginspirasi yang lain. Ini PLM seragamnya menginspirasi yang lain. Kemarin kalau didampingi khutbah di Masjid Al-Muhajirin di Karangreja, Pak, itu akan dirintis PLM berbasis masjid. Kalau didawi khutbah mereka dadi iso
bisa nek rantinge kuwi jembar secara kewilayahan terus memang tidak bisa mengoptimalkan tapi potensinya besar bisa ranting berbasis pasir. Nanti malam kalau teng Timun Sari Hargosari masjid niku makmurnya luar biasa. Nek ra percaya mengke dalu kula dhereaken. Timun Sari Hargosari. Ning kula yakin insyaallah PSP menginspirasi masjid musala lo gandeng sregep ngaji odan ora odan barokah. Niku odan tok saniku dane ditarik karo Gusti Allah. Barokah. Engko rampung ngaji ngerek. Lah kok malah odan jenenge tak ewangi ndonga sih malah. Jadi ngaji ora udan, rampung ngaji. Nyare tak dungake lho dhewe iki. Aku sing ora ngerek ndonga ben ora udan kok. Lho engko rampung ngerek kek mepe. Dapat labar mepe gabah. Gile kewe rampung ya Dek. Umpama udan yo alhamdulillah. Aja do nganyelke. Halu aku keluh kesah yo malah ora udan Mbak Sonten piye malah mepe gabah ke dielit. Pondok Ar-Rahman niku gawe masjid yang ketiga niku neng sisih kidul Wadi Paving kula wujud jembar banget rotu kula kerja bagian kali santri pasir sakrit neng kula masjid rampung pasir tak singkir ke alhamdulillah dinggo mepe gabah. Lah ku seneng alhamdulillah manfaate. Nggih kula matur Ibu, matur nuwun sampun makmuraken halaman masjid kangge mepe gabah. Mangke menawi kodangan ampun keluh kesah tenan jam 09.00 di PP dhuwur kodangan. Langsung wud kayak kalau matur mengke sonten maghrib jamaah nggih. Kleru lenjak kleru. Tenang, tambah alhamdulillah. Jadi kita itu jangan banyak keluh eneng srengenge. Alhamdulillah odan pulungan rampung kok. Halo? Ora angel mulu gampang ke walien kuyan iki. Terpaling dadak ning ngene Gusti Allah iki ya ngopo? Halo? Tenang ya? Tenang ya Gede. Engko nek arek tindak tekan ngalas udan bres-bres kondur rasa ngerit pari ora sadar ning ngene biyo kalah Gusti Allah. Lah ku nyiapke sesuk bentuk arit tasah lek ku sangu tremos lek ku godhog sak bengi subuh. Lah kok tekan kene udan ora sandadak ribet rampung tekan kono udan kondur wedangan ora apa-apa. Ora. Ning aja dadak nyengeni. Halo. Tenang lho iki. Tak penak to, Pak? Penak lho. Walah pagi. Sabtu pagi. Jadi kita mancing dengan gitu ya. Gitu ya. Insya Allah on the track PSP tetap langgeng putaran keberapa ini? 70. Insya Allah akan tetap berkelanjutan. Amin. Yang kedua, abdi Allah mengakui kehambaan Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah mengakui, bukan Nabi yang menyatakan diri. Berarti betul-betul hanya menjadi hambanya Gusti Allah. Jadi kita jadilah hambanya Allah, bukan hamba yang lain. Kalau kita sudah menjadi hamba Allah, walladzina amanu asyaddu hubban lillah, maka orang yang beriman, hamba Allah, cintanya kepada Allah tidak pernah terbagi. Orang-orang yang menyekutukan Allah, mereka akan berkata, cinta kepada Allah juga cinta kepada sekutuku, sekutu-sekutunya Allah. Ini mungkin dibahas bidang tauhid. Tapi kita harus mencintai Allah 100%. Bapak dan Ibu mencintai Allah 100%. Hadir di PSP bukti cinta kepada Allah. Kalau cinta berani berkorban. Arep seragam
seragame kodanan tetep ikhlas gitu. Kepapate jenengan kodanan tetep ikhlas, bukti cinta kepada Allah. Yang kedua, abdi ini adalah Isra dan Mi'raj. Rasul itu ya jasadnya, ya ruhnya, tidak hanya mimpi, tetapi jasad dan ruh. Atau nggih? Nek mimpi itu berarti jasadnya di situ, bahkan bisa nanti khayal, tapi ini bukan mimpi tapi kenyataan. Nah, malam hari setelah beliau dari sholat isya tiduran di depan Hajar Aswad, kemudian digugah ping telu karo malaikat, sing gugah malaikat digugah tangi. Aku sing gugah Kyai Sora Kidul iki. Niku carane tangi sing gugah wong. Lagi beliau bangun, dibawa ke halaman, kemudian dibedah oleh malaikat dari sini Pak. Pangkal tenggorok sampai di atas dada. Mriki, pangkal tenggorok mriki. Di atas dada. Dibelah, set, dikeluarkan hatinya, dicuci dengan air zam-zam dan diberikan mangkuk dari emas. Kurang kok sen. Isinya hikmah dan iman. Dalam hadis lain hikmah, ilmu, iman. Tapi dalam hadis ini hikmah dan iman. Hati Nabi yang bersih, makin bersih, diberi hikmah karo iman. Kembalikan lagi, kemudian dimasukkan lagi dan langsung pulih sauni-uni. Inilah proses operasi yang sampai sekarang tidak pernah tertandingi. Zret, pulih. Orang yang bersihat nih sihid. Karena dokter spesialisnya malaikat. Langsung yuk. Start Masjidil Haram. Diperjalankan ke Masjidil, maka itu al-masjid diberikan sifat al-aqsa. Masjidil Haram, masjid yang dimuliakan. Masjidil Aqsa, masjid yang jauh. Al-Aqsa apa tegese? Jauh, yang jauh sekali. Kok aduh banget? Sebab perjalanan normal kalau pakai kuda terbaik joki. Nah kayak gini tuh napa? Tukang masak. Nek sing pinter ngendarai kuda, joki. Jokine hebat, terampil, kudanya sehat, kuat. Itu perjalanan kurang lebih 30 sampai 40 hari. Makanya Aqsa jauh sekali. Ya, urung rampung niku Mi'raj ke Sidratul Muntaha. Kendaraannya namanya buraq. Apa? Warnanya apa? Ayo bingung ini. Warnanya kaya seragam PRN. Putih, warnanya putih. Bersayap. Kecepatannya sekali melesat pisan itu sejauh mata memandang. Beda karo mobil dhewe. Mereka orang mungkin sekali melesat sejauh mata memandang kuwi jenenge jebrus. Oh tapi juet kok bulas jebrus. Ke Masjidil Aqsa. Yang menarik di Masjidil Aqsa, Pak. Kenapa ke Masjidil Aqsa? Nabi-nabi itu banyak yang oleh Allah diangkat dan diturunkan di Masjidil Aqsa. Nabi Musa, Nabi Daud, Nabi Sulaiman, Nabi Isa alaihissalam itu di Masjidil Aqsa atau Baitul Maqdis, Yerusalem, Palestina. Buraq itu ditambatkan di kencangan para nabi. Masya Allah subhanallah, para nabi
Nabi duwe kencangan, hewan terbaik beliau. Kuwi nek cara dhewe tempat parkir. Mula nyuwun sewu sing kagungan mobil motor nyiapno mobil sik apa parkiran sik? Tuku mobil sik apa nyiapke parkiran sik? Parkiran. Gek parkirane sing jembar karo mobile sebabnya ora luwih jembar, kok mobile apik nyemplung sesak. Termasuk iki Ramadan sudah akan datang, ayo marhaban ya Ramadan, hatinya dijembarke. Ojo ngasih dodone sesek, dodone cesek sumpah iki Ramadan akan datang membawa keberkahan. Ayo kita buka hati kita. Marhaban ya. Sekarang 27 Rajab ke Sya'ban ke Ramadan berdasarkan putusan Majelis Tarjih PP le Ramadan mulai Kamis Pon. Leng-leng gampang 23 bulan 3 2020 23 ini jujur tanggal 2 bulan 2023 Kemis poso Ramadan ledo qiyam Ramadan malam Kemis malam Jumat ya ning wiwite malam insyaallah le poso berdasarkan hisab itu 29 hari le bodo Jumat Pahing kapan Bu? Tanggal 21 April 2013 aku ramu tanggal 21 sasi papat tahun 2013 kalau nyun baru sedikit nggih wis tekan lho mancing watu jenis sohor wapi kan terus karo bro kan watune wi arep melu watune arep melu karo bisa ojo kan yang iso makanya di Masjid Aqsa itu ada waktu yang terapung nek mesti takon ora iki pergi waktune yo iki mesti nempel iki ojo bludul langit pertama ketemu Nabi Adam bukakan ada penjaga ada malaikat penjaga bukakan pintu malaikat Jibril bukakan pintu siapa yang bersama kamu Muhammad dipertemukan dengan Adam. Intinya Nabi Adam mengucapkan salam dan mendoakan barokah. Salam doa barokah. Lanjut langit kedua, bukakan pintu, kemudian ketemu Nabi. Ada Nabi siapa? Nabi Isa bin Maryam dan Yahya bin Zakaria. Salam dan doa barokah. Naik langit ketiga. Salam dan dipertemukan dengan Nabi Yusuf. Nabi Yusuf bagus sih Nabi Yusuf Pak. Separuh wong sing bagus sak ngalam dunya. Jadi nek wong sak ngalam iki bagus dikelumpukke dadi siji kuwi iku lagi separuh Nabi Yusuf. Iki ibu-ibu iki umpama Nabi Yusuf lewat kene slenter. Iki aduh sing KKN terus ora slenter kuwi. Wis slenter ngono wae. Iso semaput to. Lah wong putri-putri pembesar raja kala itu aja sing jos-jose kei apel karo pisau iki begitu ngiri-ngiri si apel arep dipangan ayo iso kowe kanjeng lewati karo kres ora krasa pemene ibu ibu si ana kira Nabi Yusuf slenter wah ini gane wetune saran kita cepetin nggih. Wah, masuk tapi itu berapa tadi? 4. Nah, Assalamualaikum Waalaikumsalam. Ini sapa? Muhammad. Doakan barokah. Ketemu Nabi. Nabi sapa? 4 ya. Itu ketemu dengan Nabi Idris. Nabi Idris. Lanjut. Langit ke berapa? 5. Yuk cepet lagi. Assalamualaikum warahmatullahi. Kemudian didoakan barokah. Ketemu Nabi Harun.
Nam iki ketemu Nabi Musa. Lah Nabi Musa iki nangis. Kok nangis? Waduh, iki eneng nabi sing do munggah swarga sesuk kuwi luwih akeh ketimbang umat Nabi Musa. Dene Nabi Musa muwun kuwi cara basa Indonesiane. Waduh, iki sesuk umatku kalah sing munggah swarga wis akeh umat Nabi Musa. Nabi Muhammad. Muga-muga surah iki termasuk umat Nabi Muhammad sing munggah swarga nggih. Amin. Bi ghairi hisab. Amin. Terutama seorang ngantuk kuwi. Kalau sing ngantuk ya rada. Lur masih doakan dan barokah. Lur langit ke 7 ketemu Nabi Ibrahim. Nah, iki spesial. Nabi Ibrahim ya salam ngrangkul ning nyebut anakku. Sapa? Anakku, jian anakku teko. Sebab itu nanti dari Bani Ismail. Nabi Ibrahim kagungan garwa Siti Syarah, Siti Hajar. Sing Siti Syarah menurunkan nabi-nabi Bani Israel di Baitul Maqdis. Sing Siti Hajar menurunkan Bani Israel di Makkah Al-Mukarramah. Anakku, kepripun rasane bapak ketemu karo anak? Seneng betul? Nabi Ibrahim layeh neng Baitul Makmur layeh Pak. Nabi Ibrahim layeh neng Baitul Makmur. Baitul Makmur niku rumah di langit ke-7 yang makmur terus setiap saat itu 70.000 malaikat masuk Baitul Makmur. Sing wis metu ora iso mlebu. 70.000 Baitul Makmur. Al-Hikmah pirang ewu. Gitu Pak? Mudah-mudahan masih kita makmur. Amin. Baru kuwi munggah nang Sidratul Muntaha. Lah pol senar malaikat Jibril, aku ra iso ndereke jenengan sampun kula mriki mawon. Suwan ning ngersane Gusti Allah di Sidratul Muntaha. Kalau cedhak qaba qausaini au adna. Cedhake kalau Gusti Allah niku itu seperti busur panah dengan dewanya. Itu koyo dua busur atau lebih dekat dengan itu, dekat sekali. Tetapi tertentu tidak sampai bisa melihat Allah karena cahaya yang luar biasa. Nah, teng mriku dawuh. Fa'auhallahu auha ilayya farada khamsina salatan fi kulli yaumin wa lailatin. Sira Muhammad sholato ping 50 sedina sawengi. Titik. Nabi manut samina wa tona. Medun ketemu Nabi Ibrahim, no comment. Tidak ada komentar. Lah tekan langit keenam ketemu Nabi Musa. Ini kritis. Mau didhawuhi apa mau? Furidu alayya khamsina. Aku didhawuhi ping 50. Irji ila rabbika, bali yo ning pangeranmu. Fal yukhafif nyuno keringanan. Iki ora kuat layu diguna ummataka ala dzalik. Umatmu ora bakalan kuat. Cetha welo-welo. Cetha. Iki nek ngasih si ana tengah ki kuat ping 50. Luar biasa. Ping 5 yang ele. Nah, langsung suan. Kali insyaallah diparingi diskon khamsun, paringi diskon 5. Medun Nabi Ibrahim no comment nang pinten 45. Munggahone inci laro kita nyuno diskon. Munggah menawa piro 40 ora kuat. Akhirnya munggah medun antara Nabi Muhammad sowan Gusti Allah ke Nabi Muhammad ketemu Nabi Musa munggah medun ke kari piro 5 kuwi isih Nabi Musa nyuwuna diskon. Sing wis Nabi Muhammad wis ora aku wis isih Nabi Muhammad wis ora, beliau kemudian menerima saking kaduan. Gusti Allah nimbali innahun ya Muhammad, hai Muhammad, innahunna
sing 5 kuwi likulli sholatin ashrun, saben sak sholatan kuwi padha karo 10 sholatan. Dadi nek 5 50 ora murah banget Gusti Allah. Pisan nilainya 10 ping 5 50 ngoten lho Bu. Jadi koyo nek anjen tudo tinuku bayare kuwi siji ning diparingi 10 loro kepiye 10 wis gandeng wis jane iki jan lo respon tenan iki wis pun lah puas sudah. Makanya itu kemudian manja abil hasanah falahu asyru amsalihha. Sapa sing nindakake salat satu kebaikan dilipat 10, maka mari kita tegakkan salat fardu 5 waktu yang insyaallah warga Muhammadiyah dengan mempelajari HPT. Adapun hadisnya pra salat sudah ada, dalam salat sudah ada. Sesudah mari kita kaji insyaallah di pertemuan yang akan datang. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazida. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in bi rahmatika ya arhamar rahimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Allahumma inna nas'aluka bi anna lakal hamdu la ilaha illa antal mannan badi'us samawati wal ard anta waliyyi fid dunya wal akhirah afani muslima wa alhiqni bis sholihin. Rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adzabannar. Ya Allah, kami beriman kepada Engkau. Ya Allah, ampunlah segala dosa dan kesalahan kami. Ya Allah, jagalah kami dari siksa neraka. Rabbi ja'alni muqimas shalah wa min dzurriyyati rabbana wa taqabbal doa. Ya Allah, jadikan kami yang hadir di pengajian Sabtu pagi PRM Lugandeng ini sebagai hamba-Mu yang menegakkan sholat. Begitu pula anak turun kami ya Allah, terimalah doa kami ya Allah. Rabbana ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina yauma yaqumul hisab. Ya Allah, ampunilah dosaku, dosa kedua orang tuaku, dosa saudara-saudaraku seiman kelak di yaumul hisab. Allahumma yassir lana umurana umurad dunya wal akhirah. Ya Allah ya Rahman ya Rahim, mudahkanlah segala urusan kami ya Allah, urusan dunia terlebih urusan akhirat. Allahumma rahmataka arju fala takilni illa tarfata ain. Aslih li sya'ni kullah la ilaha illa anta. Ya Allah, kami berharap rahmat-Mu. Ya Allah, jangan Engkau serahkan kepada diri kami urusan kami walau sekejap mata memandang. Ya Allah, perbaikilah keadaan kami ya Allah. Ya Allah, tidak ada Tuhan yang hak disembah kecuali Engkau. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi lana min amrina rasyada. Ya Allah, kami mohon rahmat dari sisi-Mu. Ya Allah, berikan petunjuk segala urusan kami. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Allahumma rabbana alhibil isfi anta syafi la shifaa illa shifauka shifaan la yughadiru saqama. Ya Allah, Tuhan manusia yang maha penyembuh, sembuhkanlah penyakit kami ya Allah. Sembuhkanlah penyakit saudara kami ya Allah, keluarga kami ya Allah, baik yang hadir maupun yang tidak hadir. Obat yang tidak menimbulkan penyakit. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.